Хойраг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады республикон министрады абон уыдис хатдзӕгтӕгӕнӕн ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой, афӕдзмӕ сӕ къухы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, ууыл. Снысан кодтой ног азмӕ куысты пълан дӕр. Хойраджы ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрады фыццаг хӕдивӕг Мӕрзойты Хъазыбег куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз Уӕрӕсейы хойраджы ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмӕ республикӕйы хицауад бафыстой фондз бадзырды. Сӕ фӕрцы хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕн дӕтдзысты субсидитӕ. Радих сын кодтой 247 милуан сомӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цыд халсартӕ зайын кӕныны куыст парахатдӕр кӕныныл. Министрады специалисттӕ аразынц мадзӕлттӕ, цӕмӕй ноджы фылдӕр адӕм фӕразӕнгарддӕр уой халсартӕ зайын кӕнынмӕ. Уымӕй сӕхицӕн дӕр пайда у, иннӕмӕй та фӕлхасгӕнджытӕм хӕццӕ кӕндзӕн бынӕттон продукци. Абоны ӕмбырды ма бӕстон ӕрныхас кодтой дыргъдӕтты уавӕрыл ӕмӕ се сног кӕныныл. Цӕмӕй нӕ дыргъдӕттӕ уӕрӕхдӕр кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты продукцийы бӕсты фылдӕр уадзӕм бынӕттон продукци. Ацы аз нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕн алыхуызон дыргътӕ ӕрзайын кӕнынӕн радих кодтой 342 гектары.